Çok fazla yangın var değerli izleyiciler, özellikle yaz aylarında. Peki neden bu kadar çok artıyor? Herhangi bir ihmal mi var? Bunları soracağız. Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Bozoğlu telefon attığımızda. İyi günler. İyi günler canım. Şimdi yaz aylarıyla birlikte gerçekten Türkiye'de orman yangınları artıyor. Bir yandan akıllara acaba herhangi bir ihmal mi var, yapılması gerekenler yapılmıyor mu gibi fikirler geliyor. Bir yandan da işte özellikle mi yakılıyor, işte oralar başka amaçlar için mi kullanılacak gibi kafalarda soru işaretleri de oluyor. Siz ne dersiniz bu konularla ilgili? Sizin görüşünüz nedir? Şimdi aslında biliyorsunuz ormanlar yandıktan sonra bu alanların tekrar hayata kazandırılması, yaşama kazandırılması oldukça zor. Evet. Dolayısıyla buradaki aslında çözüm ve amaç şu olmalı: önleyici faaliyetler. Önleyici faaliyetler dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey de bu alanları yakan insanların, sorumluların cezalandırılması geliyor. Siz eğer bu ülkede ormanları yakanları cezalandırmazsınız ve kamuoyuyla paylaşmazsanız ve bu orman alanlarını sonradan tekrar ormanlık alanına çevirmezseniz eğer orman yangınlarının önünü alamazsınız. Dolayısıyla öncelikle önleyici faaliyetlerin yürütülmesi gerekiyor. Ama bu yapılmıyor, bunun üzerine ne yapılıyor? Üçüncü köprüde başımıza geldiği gibi orman alanlarının üzerine otobanlar geçirilmeye çalışılıyor. Üçüncü havalimanında biliyorsunuz %80 orman alanının üzerine üçüncü havalimanı yapılmaya çalışılıyor. Öte yandan Kanal İstanbul projesi yürütülmeye çalışıyor ormanlık alanlar üzerine. Ve hepimizin de malumu olduğu üzere 2B'ler tartışmasında orman alanlarını basma yitmiş alanların imara açılması, satışının yapılması süreçleri. Şimdi bunların hepsini alt alta koyduğunuz zaman hükümetin burada ormanları yakanları, imara açma çalışmalarını yürütenleri cesaretlendiren bir tarzı görüyoruz. Kaldı ki biliyorsunuz bu hükümetin Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı olan Sayın Binali Yıldırım'ın da %80'i orman olan bir araziye çukur verdik, 90 milyar TL aldık cümlesini kurması, kuşkusuz bu ormanları yakanları, bunların sorumlularını, bu alanları imara açanları cesaretlendiriyor. Bunları önlemek gerçekten de mümkün. Dünya bunların çözümünü üretiyor, mühendisler, mimarlar bunların çözümünü üretiyor ama ne yazık ki son dönemde özellikle imara açılma projeleri kapsamında yangın alanlarının son 11 yılda özellikle AKP iktidar döneminde çok yoğun arttığını hepimiz görüyoruz ve bunların da özellikle kıyı bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Bunu gözlerin görmesi mümkün değil. Ama dediğim gibi siz sorunları, suçluları çıkartmazsınız ortaya. Örneğin 3. köprüde biliyorsunuz ormanlık araziden geçirildi, hatalı plan yapıldı denildi. Biz şunu sorduk. Dedik ki bu ağaçları kesenlerin, bu hatalı planları yapanların sorumluları kimlerdir? Bunları kamuoyuyla paylaşın. Ceza aldı mı bu insanlar diye sorduk, hala cevap alamadık. Evet. Eğer siz ormanları yakanları yok edenleri cezalandırmazsanız bu ülkede daha çok orman yok olacak, daha çok ciğerimiz yanacak ve daha ciddi problemlere karşı karşıya kalacağız ne yazık ki. Peki ekipman olarak herhangi bir eksik var mı? Yani söndürme çalışmaları da çok uzun sürüyor. Rüzgarın etkisiyle büyüdüğü yönünde yangınların tabii ki bilgiler var ama bu konuda yeterli miyiz? Yani helikopter, işte yangın söndürme arazözleri Türkiye'de ne aşamada? Şimdi aslına bakarsanız özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 2011 yılında kurulduğunu biliyorsunuz. Çevre ve Orman Bakanlığı bölünmüştü. Daha önce de 2003-2004 yıllarında da yeni bir bakanlık olarak Orman ve Çevre Bakanlığı birleştirmiş. Şimdi bunların hepsini değerlendirdiğimizde sürekli olarak kamu yönetiminde, yani ormanların yönetim sürecinde, çevrenin yönetim sürecinde sürekli olarak bir idari yönetim değişikliği yapıyorsunuz. Sürekli bu konuda bilgisi olan insanlar, teknik ekipmanı deneyimleyen insanlar farklı bakanlıklarda görev almaya başlıyor. Dolayısıyla güç kaybediyor bu bakanlıklar. Bu işin çözümünde teknik altyapının, deneyimli personelin oluşturulmasında sağlıklı bir sürecin yürütülmesi için de bağımsız tek başına Çevre Bakanlığı ve tek başına Orman Bakanlığı'nın kurulması gerekir ki gerçekten de bu alanda uzman kişilerin bu bölgede mücadele etmesi orman yangınları gerekir. Aksi halde siz burayı yandaşlarınıza bir istihdam alanı olarak görmeye başlarsanız, deneyimi, birikimi çok fazla olmayan kişileri bu alanda istihdam etmeye başlarsanız ne yazık ki teknik birikimden yoksun kişiler bu süreci yürütürler. Orman Bakanlığımız gerçekten Türkiye'nin en eski teşkilatlarından bir tanesi. Fakat son dönemde ne yazık ki kamu yargı üreten politikalar çok fazla uygulanmadığı için bu alanları yatırımın yeterli olmadığını düşünüyoruz. Çünkü Türkiye bir orman cenneti aynı zamanda. Her ne kadar ciddi yangınlar olsa da biyoçeşitliliği yoğun olan bir ülke. Avrupa'dan çok daha gelişmiş bu konularda. Dolayısıyla çok daha ciddi yatırımların yapılması, çok daha ciddi ekipmanların bu alana sağlanması gerekiyor. Örneğin Oldu örneğini biliyorsunuz, Ankara'da yanmıştı. Ve helikopterin gelmesi için saatlerce beklendi. Evet. Dolayısıyla atıl bir yapı oldu ve hemen tepki veremediği malumunuz ama Türkiye'nin mühendisleri dediğim gibi bakanlıkta çalışan değerli teknik personellerin
yeterli olduğunu düşünüyoruz. Yeter ki bunları verimli, sağlıklı kullanmak önemli bu konuda. Evet, peki biliyorsunuz Adana'da da şu an Kozan ilçesinde devam eden bir yangın var. Henüz tam kontrol altına alınabilmiş değil. Oradan yapılan açıklamada da işte elektrik tellerinin fazla ısınması sonucu çıkan kıvılcımlardan bu yangının çıktığı yönünde. Şimdi Adana ve benzeri bölgelerde hava yaz aylarında tabii ki çok fazla ısınıyor ve elektrik tellerinde zaman zaman bu şekilde alev aldığı yönünde bilgiler oluyor. Bunun önüne geçilemez mi? Yani orada bir ihmal var mı sizce? Yenilenmesi mi gerekiyor ya da dünyada bunun sistemi nasıl? Çünkü bu elektrik tellerinden alev çıkması önlenemiyor mu? Gerçekten hatırlarsınız, siz bunu söyleyince aklıma şu geldi. Üçüncü köprü tartışmasına yine örnek vereceğim. Yakın bir gündemde olduğu için. Yine Sayın Bakan şunu söylemişti. Kuş göç yollarını fark ettik ve yeraltı sularını fark ettik demişti, hatırlarsınız. Evet. Bu gerçekten çok komik bir söylem. Yani Adana'daki ormanın oradan geçen elektrik direğinden bir tehlike olup olmayacağını eğer öngöremiyorsunuz, bu işi gerçekten bırakmanız gerekir. Bu gerçekten komik bir söylem ve insanların yüreğine su serpen bir açıklama da değil. Bunlar gerçekten teknik anlamda, mühendislik anlamında açıklamalar değil. Bu tarz bir açıklamanın da aslında sorunları çözemeyeceğini, daha da sorunları perçinleyerek devam edeceğini görüyoruz. Yani sizin oradaki direkten gerçekten haberiniz yok muydu? Orman arazisine yakın bir bölgede, ağaçlara yakın bir bölgede gerçekten tel geçirilmek durumunda mı? Elektrik iletim hattının olması gerekir mi? Bunlar Çevre Bakanlığı'nın kontrolünde biliyorsunuz ÇED süreçlerinden geçerek oralara konuluyor ve bunların önlemlerini başta almanın şansınız var. İnsanları gerçekten kandırmamak lazım. Çözüm üretmek isteniyorsa bunların yolları çok açıktır. Siz elektrikliğini geçirirsiniz, ormanda yanar. Bir kasıt da kuşkusuz olma ihtimali vardır. Bunlar gerçekten komik açıklamalar, komik gerekçeler ve bizim ülkemize 70 milyon nüfusu olan bir ülkeye hiç yakışan açıklamalar değil. Evet. Yalnızca orman yangınları da değil aslında. Yani bir bakacak olursak işte yapılan HES projelerindeki bir takım usulsüzlükler, işte nükleer santralle ilgili çalışmalar, siyanürlü altın vesaire pek çok açıdan değerlendirdiğimizde Türkiye'yi çevre bilinci açısından hangi noktada görüyorsunuz? Dünya standartlarında. Evet, yakın zamanda Amerika'da Yale Üniversitesi'nin bir çalışması olmuş. Türkiye 139. sıradaydı galiba çevre açısından. Dünya 139 mu dediniz? 139 yanlış hatırlamıyorsam. Çok geri bir noktadaydı. Tabii başka bir üniversite, başka bir ülkenin üniversitesine gitmeye gerek yok. Biz kendimiz de zaten bunu yaşayarak görüyoruz. Evet. Hatırlarsanız yine bir örnek vermek isterim. İzmir'de radyoaktif atık ve tehlikeli atık çıktığı açıklanmıştı. Bunun üzerine Çevre Bakanlığı gidip oraya toprak örttü üzerine. Yani radyoaktif atığa bile yaklaşım üzerine toprak örterek kapatmak üzerine olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bir ülkenin çevre yönetiminden ve politikasından bahsediyoruz. İnanın çok geri noktadayız. Ve bu geri noktaya devam ettiğimizi görüyoruz çünkü Tabiatı Biyoçeşitliği Koruma Kanunu hala çıkartılmaya çalışılıyor. Elektrik Piyasası Kanunu'nda enerji santrallerine çevre mevzuatından muaf tutulma sürecini biliyorsunuz. Ve yine ÇED'den muaf tutulması için Çevre Kanunu'nda yine bir torba kanununa gece operasyonuyla bütün 97'den önce kalkınma programına, yatırım programına olan bütün tesisler, bunun içerisinde 3. köprü de var biliyorsunuz. Bütün tesislerin çevresi etkili değerlendirme sürecinden muaf tutulduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ve gerçekten de bunlar bizi üzüyor. Bu problemler gelecekte Türkiye'nin başına ciddi şekilde bela olacak. İnanın içecek su, koklayacak hava, nefes alacak alan bulamayacak duruma geleceğiz. Ama birileri de sırça köşklerini yaşamaya devam edecekler. Bu ülkenin mühendisleri bunu söylediği zaman da ne yazık ki toplumda itibarsızlaştırmaya çalışılıyor. Son dönemdeki çalışmalarla birlikte. Ama biz bunları yılmadan söylemeye devam ediyoruz. Türkiye'ye tek başına güçlü bir çevre bakanlığı gerekir. Çevre mühendislerinin istihdam edildiği bir çevre bakanlığı gerekir. Aksi takdirde sorunlar gittikçe büyüyecek, orman yangınları da su kirliliği de bu ülkeye devam edecektir. Evet, peki böyle bir bilincin oluşturulması için, yani tamam bir Orman Bakanlığı'nın yapması gereken çok iş var ama bu bilincin oluşturulması için, halkın da bilinçlenmesi için neler yapmak lazım? Bununla ilgili projeler var mı? Çünkü çevreciler çok fazla aslında sesini duyuramıyor gördüğümüz kadarıyla. Böyle çok küçük ekiplerle bir takım çalışmalar yapıyorlar özellikle Türkiye'de. Ve bir şekilde çok geniş kitlelere ulaşamıyorlar maalesef. Neler yapılabilir bu konuyla ilgili?
Çok haklısınız. Gerçekten de aslında sorunlar geniş kitleleri ilgilendirse de çevre sorunları. Örneğin hatırlarsınız Ankara'da bir içme suyu problemi hep birlikte yaşamıştık. Evet. Birkaç hafta susuz kalmıştık. Damacanalara mahkum kalmıştık. İstanbul'da benzer süreçler oldu. Aslında geniş kitleleri etkileyen problemlerdir çevre sorunları. Ancak dediğiniz gibi ne yazık ki bu biraz toplum tarafından çok fazla algılanamıyor. Çünkü insanların bir yaşam kaygısı da var. Yani para kazanma kaygısı, sürekli gün içerisinde bir koşturmacayla gidiyor. Dolayısıyla güncel siyaset de bunu çok fazla gündeme almıyor. Bunun için aslında özellikle sizin gibi değerli basın kuruluşlarının çevre sorunlarını gündeme getirmesi, bir farkındalık yaratılmasını sağlanıyor. Öte yandan biliyorsunuz özellikle bu HES projeleriyle ilgili ve termik santral projeleriyle ilgili halkın katılımı sürecinde ciddi tepkiler aslında veriyorlar. Ama bunlar ciddi bir şiddetle bastırılıyor. Özellikle Karadeniz bölgesini hatırlarsanız gözaltına alınan insanlar sadece protesto ettikleri için, sadece yaşam alanlarını savunmaya çalıştıkları için baskı altına alınmışlardı. Evet. Dolayısıyla bundan vazgeçilmesi gerekiyor. Çünkü bu bir zenginliktir. Bir ülkede çevre hakkını, sağlıklı çevrede yaşam hakkını savunan insan sayısı artarsa o ülkede refah düzeyi de artmaya başlar. Dolayısıyla bunun hükümet tarafından da, yöneticiler tarafından da kötü algılanmaması, aksine bir renk olarak, bir güç olarak algılanması gerekiyor. Ve dediğim gibi sizin gibi değerli basın kuruluşlarında bu konuları gündeme getirerek toplumun bilinçlendirilmesine yardımcı olunması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız bir HES projesinin devam ettiği bir noktada işte oranın önünde bir balçık birikiyor. Onları iş makineleriyle alıp yakın bir yerdeki dereye bırakıyorlar iş makineleri. Evet. Köylüler sabah uyanıyor, oradan tarım arazilerini suladıkları nokta çamur aktığını görünce şikayet ediyorlar ve bir şekilde haklarını arayamadılar ama yani böyle bir bilinç, daha doğrusu böyle bir bilinçsizlik var. Oradaki balçığı alıp tarım sulamasının yapıldığı yere dökebilecek ve bunu gayet normalmiş gibi yapabilecek kadar bu HES projelerini yapanlarla ilgili de dediğiniz gibi doğru düzgün yasalar, çevre kanunları olmadığı için belki de bir bilinçsizlik söz konusu. Kesinlikle bu ülkede ne yazık ki chat raporu satın aldım diye açıklama yapan bir çevre bakanımız var. Ece Hanım, bunu da tabii takdirinize bırakıyorum ben sizin. Evet, teşekkür ediyoruz Baran Bozoğlu aktardıklarınız için. İyi günler. Sağ olun, iyi günler. Sayın seyirciler, gelişmelerle tekrar